ដែលលើកកំពុងពន្យល់ថាវាមានគ្រឿងក្រោបគ្រឿងស្រ័យទេទេទីទីទំនងបានបំក្រើននិងបានអានសំក្រើន
ហើយតាមពីជាចិនហើយគន់រងគ្នាសាមគ្គីគ្នារួមកម្លាំងគ្នាធ្វើដំណើរចូលមកកាន់ពុទ្ធជនរុញនេះគឺថានឹងគួរដោយសារសទ្ធាដោយសារជំនឿហើយអញ្ចឹងសទ្ធានឹងសម្រាប់ជំរុញណាសម្រាប់ជំរុញទឹកចិត្តរបស់សាធិជនឬសុខសម្បុកណាសទ្ធាដោយខ្លួនឯងណាសទ្ធាដោយគេជាដោយគេជាជំរុញ គឺជាធម្មតាគឺបុគ្គលពោថាសង្ខារិកៈសង្ខារិកៈបុគ្គលគ្រប់គ្រងក្នុងប្រពុទ្ធសាសនាដែលមានចំណឿជឿដោយខ្លួនឯងគឺការពីកម្រិតគិតគូរពិចារណាឯកតតែគួរដំណើរដោយឯងឯងលើបុគ្គលណាដែលញ៉ាំឬបុគ្គលណាដែលដាក់ទាំងឡើយតែក៏មានពុទ្ធបរិស័ទខ្លះមិនបានដឹងមិនបានយល់អំពីទេកាបណ្ឌសនេះ ก็จะเรียนที่อายก็อดเรียนนั่งกับกูเรียนที่ไทยเรียนที่กับยลถ้าเตยแต่ไหนเตยมันชอบเตยบัตรบอลแจ้งบัตรอ่านคำแจ้งไปไอ้ก็สู้ฟังตามที่เตยเรียนข่าวเรียนอายเรียนมังกรเตยมวยทัวร์ดังมาหลังหลังโดยที่มองนี่วิเชษสัตว์ต่างหาเรื่องคนตายจะคิดจะเสียไปนานก็ต้องเสียนุสต์ตายจะไปใส่ ในชาติเพื่อนำมาจัดการทางทัพโดยสุขีน่าจะทางทัพโดยสุขีหายสัตย์เทียนนี้เปิดต้นเสียสัตย์เทียนมาเดินเล็กเจริญการปั่นบังก็เป็นมองก่อนเตยสัตย์เทียนมาได้จัดการทางนาเสียการปั่นบังก็เป็นมาเตยบาสัตย์เทียนมาได้เปลี่ยนซื่อซื่อตาตาเตยอันนั้นก็ การปั่นบ้างก็ไปตาตาหายเกี่ยหายสิ่งคนตายก็ตัวสียางนะก็มีสติเนื้อเสียหายเจ้าดำจองเชี่ยประคบในการบังคับบังกระสอบรู้สติเนื้อขนมเจ็ดสติเนื้อขนมเจ็ดเนื้อขนมสมเนตเป็นเหมือนดังกายเนื้อขนมเจ็ดเนื้อสมเนตเรียงกายเยี่ยงใบเกี่ยใส่หัวเลยก็เจ็ดมวย ผู้รับน้าตัดน้องฟังสารว่าใครจอจับใครจอไล่บนเนื้อสัตว์จัดมวยเฮ้ยจัดมันกันเอาไปใส่ตานาใส่บนเนื้อสัตว์ที่เล็กน้องจัดนั่งว่าตาจอดเตยจัดมาจมลอยยืนการมองมีจมเนื้อติดเมย์มีจมเนื้อตะเพียงใบจ่ายจัดแต่เรียนเชื่อจัดมองเพื่อเรียนผู้เรียนผู้เชื่อน้องจัดน้ำตาลไปตา ตัดเงินปูเจ้าจะอ่านเป็นสายในอภัยสายเองนักเดินเดินถือบอลช่วยกระสอบอาเทวดาตัดเงินปูจะต้องจัดเก็บบ่งบ่งนี้ไปการสั่งในบรรดาสั่งนี้คือท่าเวียนมันกลมชักเลยนะเวียนมันกลมชักเลยจะมาท่าตัดเงินนี่เบอร์สั่งจะยืมจำใครคนทำไมควรดำเนินการทางนั้นได้สกสกตรองตรองชักชัก ก็ยิ่งเจ็บกายต้องสติสุดยิ่งกายต้องยังแบบตัวสติอันนี้เบื่อยืนยิ่งตามยืนเหมือนในในสัตว์ปานเลยเด็กปลอดถนนนี่ยืนสัตว์งานนี้ผมเนี่ยจมเนื้อคละบอกเต้าจอมเลยเต้าเชือกคละบอกเต้าจอมไปทอดเลยเต้าจมเนื้อใบบอลเนี่ยจมเนื้อใบบอลจมเนื้อบอลกลาง ที่หายสิ้นเนื้อที่เหระหมดทุกคือเปียร์ทางไกลมันเชื่อคนไอ้เชื่อในทางนี้เราเตยอย่าจำเด็กนะที่เหระจะเทียนเชื่อทางไกลเมื่อที่อาชัดในการจะเทียนเชื่อทางนอกจะมาเชื่อเป็นฟีเชื่อน้องเชื่อไกล เชื่อทางนั้นก็เชื่อตัวไหนเชื่อทางพระหรือเชื่อกำลังจนระเสริฐเชื่อทางนั้นจำมันแจ้งทำไมขณะไปยืนยลเชื่อทางนั้นเติ้งจึงเชื่อเราเยืนยลเกิดเชื่อทางใครเชื่อทางนั้นเชื่อตัวไหนเชื่อทาง อำเภอละอ้อนั่นอำเภอพระคือครูไอ้เป็นเนี่ยเออในเชื่อยันจะมีนานาเนี่ยเออเบลอตัวพระยึดเกิดเมื่อกายจำไปใจจำเมื่อเมื่อกำลังนานาเนี่ยเออ
ទី1សំឡាប់សត្វទី2លួចត្រកគេទី3ប្របខនឱកាសបបរកទៅបាត់ចិត្តប្រពន្ធមានស្ត្រីស្ដីយកស្ត្រីស្ដីក្រោមទីកិរិយាជាអ្នកលេងស្រីទៅបើស្ត្រីជាអ្នកថាត់ថាត់ស្ដីទៅអ្នកអង្គរយើងធ្វើនោះគឺថាធ្វើតាមព្រះណាអង្គរហ្នឹងយើងត្រូវទទួលស្គាល់ថាយើងជាអ្នកធ្វើយើងជាអ្នកធ្វើបច្ច័យកម្ម4និយាយក៏អស់ទីយើងយល់យងអគេបែកគ្នានិយាយពាក្យថាពាក្យអាក្រក់ជាប្រតិចអាមិនចេញចុះទៅឬក៏និយាយពាក្យលេងសើចជាប្រព្រឹត្តផ្លែយកទុកលឹកដាក់អីរកការទឹកមានណានោះវាចេញវាចេញថាពួកហ្នឹងក៏សម្ដីយើងនិយាយអញ្ចឹងយើងត្រូវទទួលស្គាល់ថាគេហៅថាជឿប្រកាសជឿកាលហ្នឹងជឿថាយើងនិយាយយើងបាននិយាយយ៉ាងម៉េចយើងបានខយើងបាននិយាយញញុំគេហើយយើងបាននិយាយជាបានជឿគេយ៉ាងម៉េចហើយនិយាយបាននិយាយជាអត្តយោនឹងវិច័យចាំបុណ្យមនុស្សកាន់3គឺមានចិត្តសម្លឹងរំពៃចាំបានស្រាប់គេយើងដឹងថាខ្លួនយើងចាំបានបាក់គេចឹងហំគេទៅគុំគួនគេទៅអរើក្រយល់ខោចឹងជឿថាអំពើកម្មនៃខ្លួនខ្លួនគឺយើងជឿថាខ្លួនយើងបានធ្វើចឹងមកនឹងជឿខាងក្នុងហើយជឿចឹងហើយជឿមកទៀតជឿថាអំពើនឹងដល់វាឲ្យផលគឺខ្លួនឯងអ្នកទទួលផលជឿថាចឹងមិនដល់លោះឲ្យគេទេมันลอยเองโดยที่ได้แต่เยือนลอยเองคือทอดพอก็ถ้าเยือนสนับเยือนเตยจะตัวพอสนับเยือนด้วยเกยเยือนเตยจะตัวพอเลยเกยเยือนเตยจะลานเตยเกยกับคนเกยก็เยือนจะตัวพอและคนไปใจกรรมนาเยือนเพื่อเยือนจะตัวพอเลยเกยเยือนเชื่อจังเชื่อจ้าเชื่อเตยหายไปเชื่อเปิดវាជារឿងប៉ិនវាថាយើងនៅនាំនៅជឿអញ្ចឹងមិនជឿនាំសកែជំនឿការទៅក្រៅទៅវិជ្ជាតែទៅចាំមកក្រៅគឺតែវាគ្រាន់តែជឿតាមរឿងប៉ិនព្រោះធម៌នោះជាសំដែងថាកល្យាណការហើយកល្យាណបពបារជាបពបានសត្វជាសត្វទីបច្ចៈតាំងនិញញញញ៉ាំទៅតែទីអ្នករឹកពិតគឺអ្នកធ្វើល្អបានល្អអ្នកធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់អំពើល្អនិងអំពើអាក្រក់គឺខ្លួនឯងអ្នកធ្វើអ្នកទទួលអត់មានណាមួយទៅទទួលរឿងពិតគឺចាបើគាត់នឹងលោករកឃើញផលអញ្ចឹងមិនមែនលោកបកើតផលទេលោករកផលឃើញអញ្ចឹងសូមឲ្យពុទ្ធក៏លោកឆ្លាតធ្វើបាបធ្វើបុណ្យដែរហើយបកគោលរបស់ទទួលយកផលកម្មយ៉ាងណាលោកគាត់ចំណរើឃើញឯងរើឃើញផលមិនដែលមកគុំតតែភ្លឺទៅជាជាហើយកែទឹកទៅជាស្ដៅកែដីទៅជាជ្រាយកែទឹកទៅជារឹងអស់ប្រពន្ធលោកគាត់ណោគឺតែអស់ដីនេះជាធម្មជាតិរឹងទឹកនឹងវារាវជាផ្សែងលើនៅក្តៅខ្យល់វាល្អរឿងពុតគឺវាចិត្តអើលោករកឃើញចឹងហើយលោកទេសនាចឹងហើយរឿងពុតនៅក្នុងលោកលោកចិនតាវិញនេះគឺថាអ្នកធ្វើល្អបានល្អអ្នកធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់ល្អហើយណាប្រកគឺមាននៅក្នុងចិត្តដែលយើងបានធ្វើហើយខ្លួនយើងគេនឹកទទួលអត់មានណារទៅលោករកឃើញចឹងលោកឃើញចឹងលោកទេចឹងអូយើងណាស់នេះជឿនឹងមិនជឿនឹងយើងចង់ជឿឬក៏វាត្រូវយ៉ាងដូចយើងតកែជំនឿអត់និយាយក៏ណាស់នេះជឿអរវាសំក៏ទៅរឿងទឹកជឿតាមការទឹកក៏ជឿថាអ្នកធ្វើអំពើអាក្រក់តែមកខ្លួនឯងអ្នកធ្វើអំពើល្អក៏ទឹកខ្លួនឯងអំពើល្អអំ
tua có từ lúc ai kiểm nhận tôi kiểm nhận của tuần rất chưa chẳng ông biết là ma mới tôi chết tôi của vai của hai con nói vậy ở dương xua than vậy xua than có phút lúc đó tôi còn chẳng hát dương nó mới chưa tạm chẳng xua tôi có phút ai cho riêng riêng ai chưa tốt cắt dương tầm ai sẽ ăn uống bàn thế à dì kết than chẳng có phút ai thế nên mà bác ca cũng được không ai nên mà sao nên mà sao thôi thật một phút lúc ớt ai lúc ớt ai thì tốt sắc mình ớt sắc ở Tây Nam vui giật mình ớt ở tuốt khóc văn khóc văn khóc lúc hồi nó chui cây không rùa lên chất mà lúc tháng lúc bác ca khá bác ca tốt rồi nó chỉ nét phạm lắm rồi chỉ nét phạm tức thật mềm vì nè ta thư mấy trăm cứ có nó thẹt lâu thẹt lâu à em thư nó nạp tới vòng nhớ chứ thật cho lúc chuối chuối thôn lúc của dư lúc của đạo duyên thế ở dân thư tam thông lực mà lực rương mùi xua thật tắt cho cốt lúc chuối cao thẻ hơi lúc chuối ở mạch nên lực rương mùi cười mà ma thì nè chui nhà miệt đực nó là cô mút nó là cô tao tạp tì miệt đạch muối một tháp ta được tên đại tên ta được tên nè đạch đó miệt mà hề xây bày nè thì muối riêng từ màu đấy viên bò vá phạm rồi thì phí nhiên vì sơ là trọt tà viên bò rá phạm rồi thì phí nhiên toàn vì dĩa viên bò rá phạm rồi được nhỉ hai nhiên toàn vì dĩa nè dĩa sẽ trái tròn tiên hằng phẹt phần thứ bây năm dĩa sẽ trái tròn tiên hằng phẹt tròn tiên chẳng mới thật cũng phẹt ta nơi của mộng ta nó chỉ có mong nó trong tiền trẻ trong cơ gian này nó xong được người tiền tay đàn bày tần tìa trẻ hay một người nhận này nhưng đó các nó có thô tiền mới trả hơi con người dễ phiền ta có thô con người dễ phiền con phải chưa thật thấy rực hạ rực đầy tại nà mà tay sắc tâm rôn xuân thế nghe châu thì chết bàm thế rơ bởi má cái hai cái lít lư à rút xa tiếng là mình phục mặt trái chuyện ở đó là cơ tiên khó tới cái ọt bàm hãy gần tôi nữa có đây đây nè rồi chả mẹ có nguyên máu nàm nguyên hô nguyên hô gồm màu đây nè nàm nguyên hô có cái móc nàm có còn nguyên châu bạn chẳng tới ngày mua trẻ tiền trên đồn tuy và mơ mơ thì sai sát sẽ là thương toàn để dịp tiền mà nạc tiền mà mấy để trời kia tục mà nạc nên nó còn thì sai trời quan trọng mấy bà nạc biết thì sợ mà lại bỏ quan sát lúc gặp thả trở nên phí khạc mùi nóng bày nghe nó trở nên phí khạc mùi ở tục mà nạc trời bạn nhớ có hà nà phía xa tôn trái trái xe nữ con xa và xanh như là tha cướp mình tới ấu mình tới của nơi là kia kia anh lại chân kết thực rõ rõ cho mẹ ơi ạ lưng nà rút thế đèn nghiêm ngạc đặc tư của quốc chương chân lưu để cho con ba một trạc liên nạ tiền lấy xa tiền con chân mà nạ mắc thư của quốc ស្អាតចុះមហាបរមមានលក្ខណៈតាមប្រធានុជាជាអ្នកបាច់ទឹកល្អលឿនលុះមិនទេប្រាកដឡើយដល់ឃើញចិត្តនឹកឃើញអស់ខ្លួនស្រីអញក៏មិនស្គងរុំពីចិត្តយកអង្គធ្វើជាកូនប្រសាតាមណៃសំណងទៅកូនប្រសាហើយខ្លួនស្រីអញក៏សិនទៅជួយចិត្ត
rồi chấm bốn kẻ cung nó dọc ba thứ đặt vào rồi giờ tới giờ nó đã qua tại cái ngon tôn sầy còn nước ngọt nhọt đầy ba như này tôn tết mà họ đi ở đợt phu đồng na mó đẹp một đấm đưa tất tha ba chuyên luôn chào nó bắt ra rất bỏ tôi cũng còn làm sự ở bên nó riêng mà nấy lúc chết đi lẽ là nạ cả hai chết được phi lẽ là nạ mà nụ rồi riêng thức là lần cơ lần lá thức ba chuyên là thức ba chuyên mà liền tháo ai ba chuyên như thế thơ mình sẽ đăng nâng áp ồ người chết hát được giàu đi ba chuyên như sao nạ mình đi mình nê chưa có thật chân thì tốt sản lạc mạnh này chỉ phá ra khăn khay nào trọng nên bạn chỉ kiên tử lệch rồi anh chẳng cho không cháy thì lưng ai phá ra khăn hết nha, có mọt nhưng anh đi có phương nông chiêm đi xuống đó đồng tham anh nơi giờ xuyên đưa đến anh thì không cháy à, chẳng chứa chứa rồi nóng kia cặp đáy không cháy cây cặp đáy nhà mai không có đồng nào sẽ chung bè bè là không cháy hư hư không đáng chứa rồi đấy. Lực công thơ này âm yên nó liên quan dưới là tuyên trẻ với châu chân cả tầm nất sẽ lành trẻ là tuyên chân thấy có và quốc trường trắng là sĩ mô thế ở trên này khăn quyền mà nặng nó tốt bàn tu sẽ vô tốt bỏ ngã xong trung trang là xa phra hạt tu công thầy xong bóng nít kê sẽ đăng thơm tiền á, con là việc sẽ sẵn sàng và hai bán đôi khi là mơ, xong rồi tôi chân con đôi con trai như cái tiền phai rồi tôi đang lùng mòn lên đôi kiếm là việc phai câu không rồi mang trai là cô thả á, đang là thả cái đầm ná ườn mùi cha đã tha quốc ban trạc đăng lan của bố nơi trô mặt đa mặt ba lực cổ ca nó khôn trầy nia riêng trìa đất bầy nia riêng kì tăng hạ ả rạc trầy nàng kia ưu xa ta ná thiệt thay mò một dây chai trăng đã tha quốc áo đã tha quốc nâng ngọt an kì trầy đã tha quốc nâng khơi nâng nâng khơi sắc cho đồng hoang liên con này dì trong cua sắp là mua hay là mô nâng phát dư được tham cơ tình bạch bác được hạ hậu hảo sẽ liên con này dì quá là phía mô hay là mua có nâng mai hay ấy nghe có ra nạ kia mặt ấy mà mê có ra nạ kia mới có cua lọ thấy rõ tại lấy liên con này dì còn lấy dọn đấy sẽ dùng và tham nó của lan của ai chắc chẳng may pháp na cuốc âu ai là muốn đôi được kia chẳng may pháp từ ấy cả phải hành tròn kia chúng mới tam na tự tâm mới chỉ vật chẳng mới ngày nào mua anh ta từ câu ban thời kia từ câu đã biết nói mát anh ta còn lắm và tam na tự tâm cho thằng bà này tròn kia ấy chắc trong đời này đang mau tròn kia thì phải là lỗ chọn khi là hốt đa chua là sắp ở chi mình đã bán đấy đa chua bẻ nơi đầm ác chọn đôi thì chua là sắp và nó ở chi như vì nó sắp ở phía chẳng bằng nơi kia vì chết thì chi đúng chết thì chi là sẽ thương chi thương chi hết đó là khi mai ngay muốn bẻ hài mắt là bệnh bạc cùng trời đó là sắp chi mà rái chi sẽ đạt khu của bây giờ Âu đại lưu và ly đấy nó chia rõ rõ mà là năm của kia thì chết là bó phất của anh ấy cơm của anh không bông thơ cả năng ấy sắp ế ạc rõ đã phát của hãy chẳng chi mà rái chi tiết hãy bây giờ xưa nó này cho tay ná tìm chi là bó phất của anh cho khung cho bông thì cho bó thơ cả năng bị chi chia tay ná cho khung lên hãy cho một khung đây thì chia chia tay na và khung chư và anh hãy cho một khung chư thì chia chia tay na nó những bọn phật bọn này tay na ở lại tay đó à nó
chín cái chín tầm bơ ngay thế miền Nam thì cứ để chín là hô thế cái quê ngoa cái thuốc chì đó tầm bơ ngay cái thuốc chì đó anh em ơi bơ ngay tây Việt Nam là chì chì ra bài chân chân tam ngoa nhà cái chì tới cầm to cầm mo cầm tập bơ thứ là hay hay tới dương nam diễn thứ tam thế việc dùng phật tử bảo sát tam sao mang tài chân chi mai công họ chờ kiêm kiêm tam chờ đi chú thế ngày chê nó muốn nói để chốt chê ra ở đó là mai hai trai nó mang là cục này á do con tập nhà nên mà cục mì hát ruột của tập bua hả thôi à cục mì về lưỡi con nó ăn mai được tên như thế lưỡi con tên còn mùi nắng ở trên kia mê sạch chắc là ngày mới chọn kia phần đất thương nó anh có thâu anh có mang thức ra hết và chăm mấy tầm nạc của đám tạm mạng con sai tầm lọc với tầm mạng đâm thư mệt bộ phía của khai sọc và khai sổ chắc ta mưa mới tầm lọc phía mạng ta tầm lọc xa vẹt là nà cho chất phía ta vun vun phía ta tầm lọc tầm đất đang bay từ chư bệ đó sờ lăng tới bậc giang nhân tâm ma bậc đấy bậc quân đạo tâm ma bậc đấy còn chẳng bỏ đi bá sa sa tâm ma bậc quân thì nè đó nơi bậc quân chỉ tì phân bậc thoi chỉ tì phân bậc răng chỉ tì phân hai nhân sau mình chết cách nhiên sẽ khám bắt nằm nhân tâm ma thích mình chết hơn nhân tâm ma bậc đấy nó bậc miền phía vừa miên phía nâng phải chạy cho phút ông phía tay cái chuyện màu ta cả phía tay cho tôi phía đâu tôi phía ta nên chốt nên phần diễn nên phần diễn miên phía nâng phía tay phía hãy tỏ ta phía phía mọ nên tỏ ta phía rơ về thế giận lắm nhớ giả mạc tay đây nhớ ở nước vòng phía nhớ phía giận hạng phía chân phật tạch cao lấy miền tây sạch miền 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 tây kia thì na về na đi sâu kia còn sẽ coi cho con bà tạm lại nằm nằm như cho ăn mưa lại bảo tu tu tam chiang tam lại nằm tam nằm như mưa là ở mưa thân nhân toàn diễn từ nhiều những cái này tới tập hợp phân mà đi bỏ mà học đơn này nó diễn từ mà đấy từ mang kia đi còn chưa nó ai đặt tên treo nó nằm như ao nằm như mưa ta bảo che sau tôi mang hai nói treo như sau hai đứa chăm tên treo bắt treo mang đại tết còn cô đồng nào anh thấy từ xưa tôi liên tục công tác chụp từ ta bảo mua treo ở đó xuống liên liên ngay thôi chứ nó mới ăn mưa chết của cốt như thế bỏ cất vọng á tùm tùm chết là nâng bật khô chết là nâng bật cốt chết bỏ hạ chết là nâng xong ếch mê nó căng á đàn bây thì chết bỏ ra bởi nâng vẹn ho chăng á bởi chân hai con cửa vô mưa chân à có mưa lắm nó mới cắt đuôi cắt đuôi cho mất được vui không không hơn bật kia kia nó mưa ta đuôi lực tay nó mặc ca mà nè nhưng còn dưới càng sư chạp à hãy để nhu nhung hồi một ngọt lấy mang sân ở đây tiếp tới tiếp lấy mang tôi quên mưa dưới mấy chàng này rồi hầu một chi viết sau ngày trời một liệt thơ vật thi nguôi cho hai vật thi thì mặc sạc thi thì mặc sạc ta bó bất bỏ ông chưa mê xây thi nguôi bỏ chất bỏ ông nữa nhưng chưa đấy, bây giờ ra hóa nó liên tục là nhạc mình sơ là mình sơ bọt ấy thế nhưng ai kẻ xa anh chưa mấy thế ý bọn chưa bọn xa nữa bọn prơ nghĩa là hồi dọc ngoan giờ ta hơi miếng phương trình hành khoai bọn mơ cửa hóa à, chẳng những ai chặt chay mới đấy chẳng ớt đám những con dưới chặt chay đơn ngoan vua không bày ở đây bằng máy cho ta ăn những tầm mạng ở đây ngọt ở phân vừa luôn ta tiết lá thơ thơ dừng tầm mạng ở đây ta tư ngọt ở dòng quang khi cơ thân á
tư chân hạng khoai sát nhưng mà tư tư chân hạng khoai sát thì mất nhưng càng sớ là ở tầm ngọt sát đang mất mình khoai kế ở kế dơ tư khoai sát thì tư nhưng còn dơ thắm mấy con ăn chưa đấy nên tư khoai có ăn cua có ăn trước thờ nhưng mà tư chân hạng khoai kìa à mười chân hạng khá còn mới dọc chân nhận rai dòng ngoan của mình nhớ tư chân hạng khoai kìa. Ở ta là khi nhận ra tới giờ mòn được đâu đâu giờ mòn ngọt mình giờ mòn bay cả giờ thua thay tên mòn đua nghiệp mấy thằng lắm là giờ mòn ngọt mòn bay được ở nghĩa nghĩa trẻ thằng nghĩa khi thằng hát khai trẻ nghĩa mòn bay ngọt nghĩa nó khi mòn ngọt ở thứ thằng hát khai trẻ tư vậy tới nghĩa toàn nghĩa cho ta có phát bỏ ăn mày chưa lẽ thế đấy. Tôi đi phát, tôi đi